Hi All India Radio Kohima. Kang hajar nyü mükiba nyü chola cho threkhe, kuting ya nyang ya pe kyare tse manga, reza yerba manga tside. Ihsa Sangtamrü thapche tigere. Yusi jara TY Thungra. Akhudi tungte UCD. Nagaland la electoral roll ya tri arungnam cho lakh trenyü hajar küreba asang, tsitenge yereba taku tra chero jako. Naga Students Federation nü Combined Staff Recruitment Exam chenge lanü tike chenung liba atodarü apüm nü azauba lanü tranung seyo chechecho. Ko Nagaland lanü lutsarü mülung asang Horticulture Value Chain Award hajar nyü mükiba nyechi ya nguko. Yusi apüm atsitsa. Hajar nyü mükiba asang kang yo atracho aichi Nagaland la electoral siyorda lakh trenyü hajar küreba asang tsitenge yereba taku lile. Nagaland boki Assembly Constituencies rore apüm shulüm electoral roll tra rungnümba aichi electoral yorada ba yola atherü tsü lakh tharok hajar sangreba thanye tsü sangba threkhe ko khingkurü tsü lakh tharok hajar sangreba ke tsümüye nyereba asang voters lile ko nguchila yarü hajar thanye tsütaku roreba manga yola atherü tsü hajar thanye tsüke thanyaba thanye thanye ko khingkurü tsüba thre lile. Electoral population, EP yangliza ratio tsü tsümangaba sangreba anye lile ko rungnüm charojaba aichi khingkurü ko atherü ratio changde atherü hajar khüdu ko khingkurü hajar khüduba anye lile. Chief Electoral Officer Nagaland V Shashank Shekhar nü müthesode trayonung ko mükhechoba tsü chingyung ke tiza linung ko patsa special camp tsü hiba cho thre ke ko thre taku nyümong polling station apüm la linung ko yo phenung ko mükhechoba tsü chingyung anye ko asang la khechonung. Suro nyitsarü khu yo phenung ko mükhechoba tsü booth level officer mahkhang AERO ko ERO yang chanung kole. Forms tsü ECI ko CEO's website lanü akükya download thsanung kole. Tra kichirü, tra kichi tsü online khu www.nvsp.in ko voterportal.eci.gov.in mahkhang Nanghap Voter Atro app lanü download thsaba chanung kole. Achangka electoral roll ya thri tsü hajar anye mükiba asang kang sape manga nyümong charo janung. Naga Students Federation, NSF nü nyali yingnü yaba Combined Staff Recruitment Examination hajar anye mükiba anye yo Nagaland Staff Selection Board, NSSB khu chenge ko atu yangliza poki hoting madam kharla chanung rungnüm liba shulüm künyangcho changnü yocho. Atracho la NSF nü yode yangliza yo yangliza la Group C nguchila phalarina ko atsauba thing throchenung atodarü hajar adrong khenyenü yaba tike koba yocho. Federation nü hoting la atodarü khyang atsauba lanü tranung seyo chochicho. NSSB nü ahangche ko nguchila kocherü adeking throchenü tsahaka nguchi yangthsala amülichi hironung lümreba changnü yocho. Mission Organic Value Chain Development for North East Region Scheme poki horticulture tochungnü tronü Nagaland lanü Farmer Producer Company, FPCs asang Horticulture Value Chain Award hajar anye mükiba anye chiye amülung nyokulu atsauba lanü tsacho shulüm chiyeko. FPCs rütsü Molsang Organic Pineapple Producer Company Limited, Phek Organic Large Cardamom Producer Company Limited ko Chansu Organic Kiwi Producer Company Limited hiri lile. Hiri chiye tsü nyümong anye thapche on expansion of horticulture value chain in India, potential and opportunities micha hiba cho khüdu ko anye nyümong Vamikon National Institute of Cooperative Management Pune la lide ngucho. Hiba thapche tsü Union Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Department of Agriculture and Farmers Welfare, Mission for Integrated Development of Horticulture nü checho khecho. Union Defence Minister Rajnath Singh nü yode, apoki ko amilang security kala atuka charoba tsü azau kang tsileba yocho. Ta security khyang trahsoh tsehba asi chüroba thingkyanü yaleba yocho. Abinü tsehba cyber ko chida yusi roba tsü security shulüm akhyangba adiubaiba yocho. Ata asi Delhi la National Defence College Convocation alangyela yuchonü Singh nü yode adrongte nguchi atsungkyang adaza tsi tase jüba transport müyurü liba mütam ko koro külüpcheh chah atsungkyang tsü cyber khunü müla khüdi tsehba khüdueba yocho. Rothsa yusi michah akhyangba shulüm yonü Defence Minister nü yanglih yo thsarü nguchi tringtring linung shulüm müti chitanü linung tsata leba yocho. Abinü yode amülung la nünü tsü yusi chomüchiba ko online khu aba nguchiba tsü palu alümcho mahkhang amülungnü thingchehchoti lileba yocho. Ata Assam Rifles ko Army ex-servicemen yorütaba nü tingke ihrünü rütare, ihrünü changdareba ESM rally Kohima Garrison la khyonü licho. Thapcheh bekhyah Inspector General Assam Rifles Major General Vikash Lakhira nü yode ESM yola Assam Rifles, Army, Air Force ko Navy zenü akang khakuchocho yujecho nguchiba tsü tsahagümnü anengsecho tsüpnü lileba yocho. Abinüsü hiba rally tsü akurü kuthithirü ko ex-servicemen khyang müsü battalion la chongcha phamüling likhang thingchanü tsüchinung shulüm kang anyü khanglang lede khyareba yocho. Hi All India Radio Station Kohima lanü yusi jüre. Nührünü sako yusi News on Air app ko YouTube channel Air News Kohima lanüsü nyinung kohle. Müwanya Secretariat Conference Hall Kohima la Health ko Family Welfare Secretary Asangla Imti nü nüpü yangliza amüjang nyikeh Non-Communicable Diseases, NCD, Nutrition, Lifestyle ko Management michah khyonü licho. Limih kyala ihsa chah akyangchiba tikehyaba michah azirüti te Principal Secretary ko Development Commissioner Amardeep Singh Bhatia nü virtual khu tsingdhingnü licho. Abinü Nagaland la ade mühataba tsangna michah thranung yocho ko hiri phamüling hakümchehnung shulüm adrongte dhingnung yocho. Abinü yode yangliza la tochung khu tsatsa atsa khyonü tu tsataro pathsa dhingba phamüling khechehpehnung alangkhürü yangchireba yocho. Joint Director ko SPO NHM Dr. Mürünenla Senlam nü nü tingke National Program for Prevention and Control of Cancer, Diabetes, Cardiovascular Diseases and Stroke, NPCTCs michah yonü ade Nagaland la yangliza NCD cell ko khüdu, District NCD Clinics 11 ko CHC NCD Clinics 25 lileba yonü licho. Abükyünü yode nguchi nguyangti yola population based screening, opportunistic screening management, common NCD counseling, physiotherapy, health promotion yola behavioral change communication shulüm IEC michah yonü licho. Abükyünü NPCTCS pohki nguchi kohchehba ko tochongnü dhingkehyaba michah sü changdanü licho. Münya müshingkala Mokokchung District pohki Kupolong Block la Longchang, Longpa ko Khanimu yangla nguchi nyichosohnü licho. Hiba anyichosohba tsü India pohki müdüm apümlang nguchichung pohki Model Gram Panchayat la tila nyichochi müdüm khunü tase ze tsatsa Gram Panchayat and Enablement of Quality, GPTP zikehnung michah yonü licho. Hi tsü National Institution of Rural Development and Panchayati Raj, Ministry of Rural Panchayati Raj yorütanü nguchire. Hiba anyichoba tsü Gram Panchayat Development Plan 2023 ko 24 ko Localization of Sustainable Development Goals michah R Subungtulanü yonü licho. Abükyünü yorütaba zikehba amii liba ko yangla tringtring zikehnung ko GPTP lümchung aichi zikeh nguchinung yonü licho. Nguchi nyichosohba la Gram Panchayat Development Plan shulüm yangla lirü khyang amülung thsanü longlüm khyüsohnü licho. Müwanyü, CKS Hall Tuensang la Prime Minister Formalization of Micro Food Processing Enterprises, PMFME michah nyikeh khyünü licho. Hiba nyikeh tsü Industries ko Commerce Tochung Tuensang nü chehcho khyücho. ADC Tuensang tsü pathsa shirü ayingba tsü yuchonü, Thunchapimo Tongo nü nyikeh la rorü apümnü tsahakam nguchichung michah müsijanü nyichonung yocho tunüo hi ajingcho ngurü shulüm tsilang te roba atungteba yonü licho. Khümchobi Sangtamnü tsuyuzeng khüta shitsa phalenung ko tsuyunung khüta shitsa phalenung ko nübi ko SHGs rünü khüta PMFME la trah kihchi jünung shulüm yonü licho. Anyüuba thapcheh la PMFME nü tingkeh ko nguchi tsü Lungalung K District Resource Person Tuensang nü nguchi nguyang michah changdanü licho ko Sucheli Sangtam District Resource Person nü OTOP Tuensang District shulüm Agriculture, Tochung, Banking nguchiti ko Chief Manager SBI Tuensang yang khüta trah kihchi jünung ko Tohanba District Resource Person nü tsuyunung khüta müshokya nguchinung ko anguchi adeking michah changdanü yu thaptaba bekhyah licho. Government Authentic Documents Exchange Platform DigiLocker tsü ade la Health Locker thsanü health records adüzü vaccination records, doctors' prescriptions, lab reports ko hospital discharge yusi hiri khyübalong yowaba thsanung. Hi külüpba tsü DigiLocker thümba khanglang anyüuba amüchang Ayushman Bharat Digital Mission, APTM yorütanü külüpre. Ade yorütanü külüpba khu DigiLocker tsü Personal Health Records App lanü bichinung. Abi chirü khu ahi Records App la scan ko upload thsanung kohle. Mütozah arühnüsü APTM athrayoba health care professionals khyang müdhenung kohle. T20 Cricket World Cup la England rü tsü India khyang anyüuba semi-final shaja Adelaide la ata shaja de wicket thürenü koba final la züduko. Runs tsiba roreba keh khu England nü akoh ngunung tingkeh yaba tsü overs 16 lanü kohcho. England rü shulüm Alex Hales tsü balls 47 la runs 66 ngucho ko skipper Jos Buttler tsü balls 49 la runs 100 ngucho. Bekhulang Hardik Pandya nü ball 33 la runs 63 ngunü India tsü thüro shulüm run tsiba roreba keh thsacho. England skipper Jos Buttler nü toss kohcho ko ball akhu thsanung khyücho. England khu final la Pakistan rü te mübünyü asang achangcho PM la shajanung lile. Yusi changkanung shulüm tungde yusi khüdubi thalire. Nagaland la electoral roll yathri arungnümcho 72,659 trah chüro jüko. Naga Students Federation nü Combined Staff Recruitment Exam chünye langnü tikeh jünung liba la adodarü apümnü atsauba la thranung seyo chehchehcho. Ko Nagaland lanü lutsarü mülung asang Horticulture Value Chain Award 2022 chiya ngucho. Changyang nengdang yusi la changkare nührünü litsakeh ko amülung chahnü longmi kih thsacho yuchinung.